Namada Ama Enita, amada Ama Lawa, amada Ama Lipni, amada Ama Joshua, namada Ama Berikutnya sumange fanona soalani khö namada Ama Refiska. Namada Ama Nisi. Selanjutnya sumange khö namada Helfi Laia. Mangandrö ita. Fa'owulada ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorufida döi Yehowa, si no moböi banua si öfa ba danö. Yaduhu, tumataro ita fefu. Ba tabaso khöda daroma li, moroi ba zura Yobi faza 14, ayati 1 irugi 2, imane, Niha nirongogu ndra alawe ba lö anonoso, ba nifahaöna wa lö ahonohono, amaedola wa'atumbu mbona wa'atumbunia, ba ifuli alio taya hulö lumö lö arara. Da talau mangandrö. Mangorufu li ndra'ugö Yehowa, he So'aya, fondrondrongo li andre, be'e wörö dalingau ba li wangandröma. Na ötanö ba dödöu horö andrö, ya'ugö Yehowa, ba haniha zi tola? Ya'ugö So'aya, ba no so khöu wa mofa'ö horö ena'ö wa'ata'ufi ndra'ugö, madonadona khöu Yehowa, ba mazebaze'ö tödöma, ba madonadona noa-noa linia andrö. Ibazebaze'ö So'aya tödöma moroi ba wa'owulo zanaro andrö. Fa'amomu'ö ba madonadona khö Yehowa, ya'ami iraono Gizera'eli. He Yehowa, so wa'ahakhö dödö ba fa'auri andrö, ba no fahöna khönia ba ya'ia zamatörö ba ndraono Gizera'eli andrö fefu. Yaduhu. Na no taroma li Lowalangi moroi ba zura 1 Tesalonika, faza 4, ayatinia si 13 irugi zi 14, 16 irugi zi 18, imane, Ba lö ebua na ladongi khömi ya'ami ira talifusö, hewisa ba zi no mate andrö. Fa böi abu dödömi si mane tanö bö'ö andrö, si lö fanötöna. Na mamati ita sa, no mate Yesu, ba no ifuli auri, ba zi manö göi ifatörö'ö khö Yesu Lowalangi zi no mate andrö aro-Nia. Ya'ia dania So'aya zi möi mitou moroi ba zorugo, na so we'ao andrö, na mu'ao zatua mala'ika andrö, na tefölö barofe Lowalangi andrö. Ba oföna maoso zi no mate andrö ba khö Keriso, awena dania tefezaŵa ita ya'ita sauri si tosai ba lawuo fao ita khöra ba wamondranö So'aya ba dalu mbanua. Ba tobali awö Zo'aya ita si lö mamalömalö, andrö faoma nidofödara dödömi nawömi daroma li. Ba fa'awösa Geheha-Nia ni'amoni'ö. Ya. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Omasi khöda daroma li Lowalangi si tobali danedane wamaluada acara penguburan zatuada Amada Ama Harapa ba zi ma'ökhö bakha, tehalö moroi ba zura 1 Gorindro faza 15 ayati 42 ba irugi zi 44. Imane taroma Lowalangi, si mane göi wemaoso zi mate andrö. Sobou nitanö ba si lö bou nisusugi. Si lö töi nitanö ba si so lakhömi nisusugi. Si lö abölö nitanö ba sabölö nisusugi. Boto si so eheha, boto si so noso nitanö, ba boto si so eheha nisusugi. Na so boto si so noso, ba so göi boto si so eheha. Mangandrö ita. E Ama so ba zorugo saohagölö, so ndra'aga ba nahiada, ba wamalua ya'ia acara pemakaman zatuama Amama Ama Harapan si no okaoni tobali tana khöu. Ba fatua lö na wa'oya ba kabumö, ba ya'e ndra'aga banua Keriso awö zabu tödö ma'ökhö. Omasi ndra'aga mafodanedane daroma limö ba wamondrongo ba wa'aurima, ena'ö möi fangabölöma na ma'ohe zatuamada mendrua manö dania manawuli ndra'aga moroi ba lewatö. Saohagölö Tua Yesu, na mahonogö döima wamondrongo taroma li, ba döi mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba daroma Lowalangi si ma'ubaso khöda, baru mega so ita ba ruang duka, ba naha wa'abu dödö, tantu andre nifadunö-dunö adalah halöŵö fa'abu dödö, termasuk halöŵö wamate andre. Tenga andre da'udunö-dunö si tenga-tenga ya'ia. Ya. Dan termasuk daroma Lowalangi si ma'ubaso khöda, walau sebuah tema indahnya sebuah kematian. Wa'asökhi nifotöi fa'amate andrö. Wa'asökhi. Hana, so ba daroma Lowalangi famawa nifotöi fa'amate andrö wa'asökhi. Iŵa'ö ba daroma Lowalangi ba Wama'ele'ö faza 14 ayati 13, iŵa'ö, ya'ahowu zi no mate ba khö Zo'aya, sindruhu iŵa'ö Eheha, ena'ö molombase ira me no aefa wa'erege dödöra andrö, ba i'o'ö sa ira bua-buara. Ba si dua, iŵa'ö ba zura Wilifi, iŵa'ö amada Faulo, hare khögu wa'amate, ba fa'auri khögu Keriso. Andre ba misalnia, fa'amate andrö wa'asökhi sibai. Tetapi, böi fa'amate si tenga ya'ia. Ya? Öŵa'ö dania, da'ube'e manö wa danagu khögu. Fa'asökhi iŵa'ö noma'e amada sinene. Tetapi na tafaigi sindruhunia fa'asökhi fa'amate andrö. Tafaigi namada andrö, wa bawa fa'asökhi fa'amatenia andrö, lö na'e ya mohalöŵö. Hela. Lö na'e ya mohalöŵö. Lö na'e ya mu'era'era gofu hadia ia. Lö na'e ya afökhö. Lö na'e ya göna fökhö. Lö na'e ya göna teu. Lö na'e ya göna singo. Lö na'e ya oya ni'era'erania. Ha ya so ya mera'e. Andre fa'asökhi nifotöi fa'amate andrö. Jadi, omasi-masi, na oso zomasi, wa me alö ösöndra fa'asökhi, ba, böi ha beda nau khö. Ya? Menurut taroma Lowalangi, memang maiŵa'ö, ya'ahowu zi mate ba khö Zo'aya. Ya'ita andrö banua Keriso. Banua Lowalangi, wa bawa ohahau dödö zi no mate ba khö Lowalangi, andre wa bawa kematian itu adalah suatu sebuah keindahan bagi orang yang percaya. Yesus juga telah berjanji, mai fabu'u göi Lowalangi. Dua, dozi samati heŵa'ae mate ia, ba tola auri ia. Amin. Ira ama ina ni'omasi'ö. Apalagi ba daroma li andrö. So zi tobali dahumalö mu'oröda morö nusi ba wa'aurida. So alasan wa bahwa fa'amate andrö sindruhunia wa'asökhi. Sara no ma'e na u'ila, na so zakhömö ba döni onya. Beras. Ya, da'ö fa'amate. Börö wa'afökhö. Ma'ila na mamate lö na ya murasoi wa'afökhö. Ya. Andrö misalnia ifaha'ö ita nifotöi fa'amate ba khö Lowalangi andrö wa'asökhi menurut taroma Lowalangi, si sara alasan pertama, iŵa'ö taroma Lowalangi iŵa'ö no ma'e, so bou nitanö ba si lö obou nisusugi. Aila, amaedola danö mözinanö, na tatanö harita, na lö na tebua gulunia lö na muya to ba danö, ba lö na ya sökhi ga tumbula. Ni'omasi'öda, amada guru jemaat, PKPN, Jemaat Makedonia, dan seluruh majelis yang sudah melakukan tugas pelayanan hari ini. Nifosumanema sabu tödö keluarga besar yang berduka cita pada hari ini. Nifosumanema Ketua Osara Klub, Bapak Rahul dan seluruh kawan-kawan. Nifosumanema Ketua ONBN. Hidup Ketua, mana Pak Mabute? Hidup. Hidup ya. Nifosumanema Ketua Pak RT Blok Z, Pak Daud Laia, kita doakan mudah-mudahan segera ada pendamping. Amin. Supaya ada yang ngurus Pak RT. Ya. Nifosumanema Ama Masiulu, si ila, ba satua banua fefu, si so ba nahia ba wudödö, ba zi ma'ökhö ma'akha. Fe'asoma lö na si tobali fa'omuso dödömi, ba we'asoma ndra ha ya'aga menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Möi fa'ema-ema manö khöda amada guru jemaat. Saya percaya bahwa namanya fa'amate mungkin tidak kita inginkan. Börö hana, na mamate ae, tebai da fa-HP khö namada ndra, tebai da fagi Facebook-nia, tebai da fagi fa-video call atau kirim SMS. Artinya, tertutup fefu lala silaturahmida khönia. Tapi saya percaya kematian ini adalah kematian yang indah karena harus menghadap Amada si so ba zorugo. Börö fanötönama khöra keluarga yang sudah ditinggalkan, me lö na hanyut atau lö na megege manö ba zarara. Kita serahkan kepergian namada ndra ba danö Lowalangi, me tola isöndra wa'ohahau dödö. Tentu, na so ae zi tobali lala namada ndra, mungkin so zi lö na ena ba dödöda fefu, ya'ita banuada, tabologö dödöda khönia, dan ta'anadöi ia, me tola itema ia Lowalangi dengan si fa'ohahau dödö. Andre so lala fa'ema ba fe'asoma lö na sibai si tobali fa'omuso dödömi. Tetapi saya mau membuktikan bahwa ya'ita adalah ono Niha. Lö na si möi khöda baero ita ono Niha. Lö na samazaŵa ya'ita baero nono Niha. Lö na same inötönia khöda baero nono Niha. Maka deha da taturu nono Niha. Da tafa'ohe tana he ba lala zabu tödö ba he lala ba wa'omuso dödö. Börö ya faoma ya cuma ita Lowalangi so ba zorugo dan ya monönö-nönö khöda wahasara dödö ba wanagua'ö ya'ita ono Niha si so ba gotalata. Andre so lala fa'ema dan so dania si tobali lohe-lohema, böi mifaigi amori ba wa'ebuania, mifaigi amori ba sara-sara dödöda. Pertama sekali, mungkin ada beberapa duka kemarin saya tidak bisa hadir. Memang saya sedang berada di luar daerah. Puji Tuhan, hari ini saya bisa menyempatkan waktu. Na so ae zi lö na möi ya'o, mibologö dödömi tenga fa'ubeda-bedakö atau tenga fa'olifugö. Ya'omila dödögu Lowalangi, semuanya sama, ya'ita ono Niha. Mungkin ada halöŵö si tobali uröi, halöŵö ba luar kota, memang itu yang membuat tidak bisa bersama-sama. Tapi yakinlah, sepanjang masih di Batam, akan tetap berusaha untuk falukha ita he ba wa'omuso dödö ba he ba wa'abu dödö. Jadi, Aristo lau fa'ema, uŵa'ö ita fefu, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom. Baik, sawalölö kata turut berduka cita nifa'ema namada anggota dewan khusus Kota Batam, sekaligus sebagai Ketua DPD Himni se-Kepri. Ya, sebelum-sebelumnya disebut amada Ama Fakta Sarma. Saohagölö, Pak Ketua. Aetu, fa'amatölö mutötöna, he tenga nilau dödögu. Fa'amatölö mutötöna, he tenga nilau dödögu. Yesu, Yesu, da'ö ni'andrögu.